Il nostro maratone spirituale. Nous continuons notre enseignement spirituel. Il maratone spirituale. Nous continuons notre marathon spirituel. In questo maratone stiamo facendo sia la preghiera sia il digiuno e siamo fissati per 40 giorni. Dans cette marathon, nous faisons la prière, le jeûne et c'est fixé pour 40 jours. C'è qualcuno magari dirà, ci sono anche le persone che credono così che il digiuno non serve a niente. Da quando Gesù è morto e risorto non serve più digiuno. Et il y a quelqu'un peut-être ou plusieurs qui pensent que la jeûne ne sert à rien parce que Jésus est déjà mort et il a pris tout. La jeûne ne sert à rien. Il digiuno è molto importante. Le jeûne est très important. Perché non l'ho detto io, è il Signore che l'ha detto. Ce n'est pas moi qui le dis, mais c'est le Seigneur qui a dit. La fede va bene. La foi va, ça va. Sposta le montagne. Ça peut enlever les montagnes. Dà le risposte. Ça peut donner des réponses. Dà le risposte. Ça donne les réponses. Al massimo, dà le risposte al massimo. Ça donne des réponses au maximum. Però a volte la fede da solo non è sufficiente. Mais des fois, la foi seule n'est pas suffisante. A volte ci chiede altra cosa in più, sarebbe l'esempio digiuno. Des fois, ça nous demande beaucoup de choses de plus. Et par exemple, le jeûne. Un giorno i discepoli di Gesù. Un jour, les disciples de Jésus sono rimasto nella valle e Gesù è salito nella montagna, la trasfigurazione. Ils ont resté dans le vallée, Jésus a monté sur la montagne de la transfiguration. E quando Gesù è tornato, quello è in Marco capitolo 9, se mi ricordo bene. Quand Jésus est retourné, ça se passe dans le livre de Marc chapitre 9, si je me rappelle bien. E quando è tornato l'hanno portato un caso che i discepoli hanno provato di pregare, di fare questa cosa, di fare liberazione, non sono riusciti. Quand il est retourné, on lui a amené un cas que les disciples n'arrivaient pas à résoudre. E quando il padre di questo bambino ha visto Gesù e ha corso verso Cristo, ha detto: se tu poi vieni al soccorso del mio figlio. Quand le père de cet enfant a vu Jésus, il s'est approché de lui en disant: si tu le veux, viens à mon secours. Allora Gesù l'ha detto, era stupito, ha detto: se posso. Et Jésus était étonnant, disant: si je vais. Sì, io lo voglio. Oui, moi je le veux. Ha detto: portatemela. Il a dit: amène l'enfant. Perché gli ha spiegato che ho portato dai suoi discepoli. Et parce qu'il avait expliqué à Jésus que j'ai amené nos disciples, mais ils n'ont pas arrivé à faire quelque chose. Allora ha gridato questo spirito. Il a crié sur cet esprit. Questo spirito è caduto per terra come morto. Et cet esprit est tombé sur la terre comme mort. Cioè questo bambino è caduto sulla terra come morto. L'enfant est tombé sur la terre comme était mort. E magari lì posso aprire una piccola parentesi. Et là, je peux ouvrir une petite parenthèse. Dobbiamo fare molta attenzione quando si prega per le persone. Nous devons faire beaucoup d'attention quand on prie pour des personnes. Ci sono le persone che tu preghi cadono per terra. Il y a des personnes que tu pries et puis tombent sur la terre. Ci sono le altre persone che tu preghi non cadono per terra. Et il y a d'autres personnes qui prient et ne tombent pas sur la terre. Allora, l'esaudimento della preghiera non dipende dal cadere o dal non cadere. L'exaucement de la prière ne dépend pas de tomber ou non tomber. Qualcuno non può cadere, però riceve la sua guarigione senza problemi sul posto. Quelqu'un en priant pour lui n'est pas tombé, mais il a reçu sa réponse, sa libération sur place. E poi facciamo molta attenzione anche. Et puis encore, faisons beaucoup d'attention. Tante volte quando qualcuno cade, des fois quand quelqu'un tombe, spesso per noi ha un demonio. Et nous pensons que la personne a un démon. Non è vero? Ce n'est pas vrai. Non tutti i casi di persone che cadono per terra hanno un demonio. Ce n'est pas tous les cas de personnes qui tombent par terre ont un démon. Ci sono le persone che cadono per terra perché la potenza di Dio è talmente forte che lui o lei non può sopportarlo
e si ritrova per terra. Il y a d'autres personnes qui tombent par terre parce que la puissance de Dieu était forte et ils ne pouvaient pas résister. Ci può essere anche l'agitazione perché è troppo forte e non riesce a contenere. Ça peut être aussi l'agitation est tellement forte et il n'arrive pas à se maintenir. Può essere che magari cade tranquillo, non c'è problema. Et ça peut aussi arriver que la personne tombe tranquillement sans problème. Però tanto spesso noi pensiamo che quando uno cade, trema, ha sempre un demonio, non è vero? Et souvent nous pensons que si quelqu'un tombe ou tremble, donc ça veut dire qu'il est un démon. Perché nel caso questo aveva un demonio. Bah, dans ce cas ici, l'enfant avait un démon. Ma nel caso per esempio di Giovanni, la Bibbia dice che quando ha visto è caduto per terra come morto. Allora Giovanni era pieno di demoni. Que la Bible dit dans le cas de Jean, quand il a vu, il a tombé par terre. Cela ne veut pas dire que Jean avait plein de démons. No, ma anche ci sono nei casi che magari le persone hanno visto e sono caduti perché hanno visto sia un angelo, non so che cosa, ma hanno visto Gesù e poi sono andati. Magari non è che avevano demoni, ma per la presenza è talmente forte che non possono resistere a questa presenza santa e che si ritrovano per terra. Il y a d'autres qui tombent parce que la puissance de Dieu, la présence de Dieu était tellement forte et ils ne pouvaient pas résister devant cette puissance. Però quando c'è un demonio si vede che c'è un demonio. Mais quand il y a un démon, ça se voit qu'il y a un démon. Perché la persona è agitata senza controllo. Et la personne sera agitée sans contrôler. Si può essere, magari sta urlando e poi spiritualmente si sente che qui c'è qualcosa di non normale. Et peut-être la personne crie beaucoup, mais spirituellement, ça se voit, ça se sent que ici, la personne n'est pas normale. Però c'è un altro caso che non ci rendiamo conto. Mais il y a aussi un autre cas que nous ne rendons pas compte. C'è una persona che è pieno di demoni. Une personne qui a plein de démons Non cade. ne tombe pas, Non trema. ne tremble pas, Qualsiasi sia le preghiere. même si Poco importa la persona che è pieno di unzione, che prega su di lui, non cade, non trema, torna tranquillamente e tutto pensiamo che è in ordine. peu importe la personne qui prie pour lui, mais il y a d'autres cas de démons, quelqu'un a plein de démons, mais il ne tombe pas, il ne tremble pas, et tranquillement il retourne à s'asseoir. On pense que la personne est en ordre. Alleluia. E mi ricordo di un caso che mi è successo, che è una donna che diceva che lei aveva anche addirittura una sorta di magia, che la sua schiena non potrà mai toccare il pavimento. Je me souviens encore d'un cas d'une femme qui avait des fétiches et dans ces fétiches, son dos ne pouvait pas toucher la terre. E ha detto che sono tanti di quei pastori sono passati e lui rideva perché sapeva che nessuno gli farà niente, la sua schiena mai toccherà e poi da quando ha ricevuto questo gris, la sua schiena mai è stata per terra. Donc il y a beaucoup de pasteurs qui sont passés, ils priaient et puis elle riait parce que quand elle a reçu ces fétiches, depuis qu'il avait reçu ces fétiches, son dos n'a jamais été tombé sur la Nella terre. sua chiesa nessuno poteva pensare che lei era pieno di demoni, nessuno poteva immaginare. Et dans son église, personne ne pouvait imaginer que cette dame avait plein de È démons. una donna che dava tanti soldi in chiesa, Et c'est une femme qui donnait beaucoup d'argent à l'église. è veramente grandissima, forte anche di corpulenza. Elle était Forte. vraiment grande de taille et de corps. E quando sono passato avevamo un seminario di 3 giorni, Et quand je passais, on avait un séminaire de 3 jours. ma nel suo caso io ho capito, ecco, grazie Signore perché stiamo parlando di digiuno che è importante e quel caso per esempio è importante. Merci Seigneur parce qu'on est en train de parler de jeûne qui est important. Dans ce cas, c'était important. Allora, mercoledì stavo predicando, Mercredi, je prêchais. dovevo iniziare no studio biblico, dovevo iniziare venerdì, sabato, domenica. Le titre biblique, je devais Séminaire. commencer séminaire vendredi, Dimanche. samedi puis dimanche. Mercredi j'ai enseigné dans l'église, dans cette église-là. Mercredi et jeudi, il y avait l'enseignement. Nell'insegnamento lei si è ritrovata in questa parola. Dans l'enseignement, elle s'est retrouvée dans la Ho parole. già detto per alcuni, gli altri non lo sanno,
e mi ha chiamato a casa sua. J'ai déjà parlé pour les uns, mais les autres ne savent pas. Elle m'a appelé dans sa maison. E siamo andati con le persone che mi hanno ospitato a casa sua. Et on est allé avec les personnes qui m'ont accueilli dans leur maison. Mentre che lei mi raccontava la sua storia, Et pendant qu'elle me racontait son histoire, che mi chiedeva di pregare per lei qu'elle me demandait de prier pour elle e il suo marito, et son mari, lei dopo ha confessato era solo per ridere. et après sa libération, elle avait confessé que cette demande c'était pour rigoler, Come fa di solito. comme elle fait toujours. Quando ha finito di parlare, Quand elle a fini de parler, io volevo imporle le mani, moi je voulais l'imposer les mains. ho sentito ma molto chiaro, J'ai senti clairement, non toccarla, ne le touche pas, non toccarla. ne la touche pas. Di a lei di digiunare, tu anche digiunerai. Dis à elle de jeûner et puis toi aussi. Era una delle prime volte che io volevo pregare per la persona subito che lo Spirito mi dice non toccarla. C'était mes premières fois que je voulais prier pour une des premières fois que je voulais prier pour quelqu'un et puis l'Esprit me dit de ne pas les toucher. E qui siamo nel 1999. Et ici, c'était en 1999. Allora, cosa è successo? Che l'ho spiegato, guarda sorella, dobbiamo digiunare perché sento che digiuniamo, digiuneremo. Ah, ma io non ho mai fatto digiuno. Et je l'ai expliqué qu'on devait jeûner, je sens cela, et puis elle a répondu, je n'ai jamais jeûné. Per fare breve, Pour faire bref, ho detto, devi farlo perché come l'ho sentito. Non lo so se l'ha fatto, qual era il suo problema. Per me, Dio mi ha detto di farlo. je l'ai dit, et puis je ne sais pas si elle avait fait, c'était son problème, mais moi je l'ai fait. E andando a casa, On est allé à la maison, io cominciavo a dormire per terra, je commençais à dormir sur la terre, pregando per questa sorella. prier à cause de cette sœur. Venerdì, Vendredi, era mercoledì, giovedì a venerdì. c'était jeudi à vendredi. E quando siamo arrivati venerdì, che io alle 6 volevo aprire il mio digiuno per mangiare, Et quand on est arrivé vendredi, je voulais ouvrir le jeûne pour manger. lo Spirito mi ha detto che tu non toccherai né acqua né cibo fino a domenica. L'Esprit m'a dit, tu ne toucheras ni de l'eau, ni à manger jusqu'à dimanche. Per pregare per questa donna qua. Pour prier pour cette femme. Io non sapevo perché, Moi, je ne savais pas pourquoi. ma c'era proprio, come si dice, un esercito di demoni in quella donna lì. Mais il y avait vraiment, comme on dit, une armée de démons dans cette femme. Quindi io, sentendo l'insegnamento come che non abbiamo più bisogno di digiunare, Et moi, j'ai écouté les enseignements comme si nous n'avons plus besoin de jeûner. io non so. Moi, je ne sais pas. Non critico, ma dico soltanto che ho sperimentato che, come Gesù ha detto che quando ha risposto ai discepoli, Je ne critique pas, mais je dis seulement, comme Jésus avait répondu aux disciples, quando l'hanno chiesto ma come mai noi non siamo riusciti a mandare via questo demonio, quand ils l'ont posé la question, mais pourquoi nous ne sommes pas arrivés à chasser ces démons? Gesù le ha risposto che certi generi di demoni vanno fuori soltanto tramite il digiuno e la preghiera. Jésus a répondu, Preghiera e digiuno. certains genres ou sortes de démons sortent seulement avec le jeûne et prière. Immaginate che vi trovate in un altro paese fuori dalla Svizzera, Imaginez que vous vous retrouvez dans un autre pays en dehors de la Suisse, una persona che voi non conoscete, une personne que tu ne connais pas, e Dio vi dice digiunate per lui senza mangiare, et Dieu vous dit de jeûner senza pour bere da lui giovedì. sans manger, sans boire. E quindi ho continuato, Et j'ai continué, senza bere, senza mangiare, sans boire, sans manger, fino a domenica. jusqu'au dimanche. Insegnavo J'enseignais, e domenica dovevo concludere questo seminario. et dimanche, je devais conclure ce séminaire. E quando a un certo punto, Et à un certain point, quando ho finito, in mezzo nella preghiera, pendant la prière, ho sentito che ora prega solo per 2 persone. j'ai senti maintenant prie seulement pour 2 personnes. Per quella donna Cette femme e una persona che era nella cinepresa. et une autre qui était Nella cinepresa.
caméraman. Ah. E mentre che io sto pensando a questo, Et pendant que je pensais cela, il cameraman, le caméraman, lui si è preparato per venire che io prego per lui. Io non sapevo, lui era dietro. le caméraman s'est préparé aussi pour venir afin que je prie pour lui. E a questo momento À ce moment, ho detto, io pregherò soltanto per 2 persone. Era già qui vicino a me. Dopo mi ha spiegato a casa cosa è successo. pendant que je disais je vais prier pour 2 personnes, les caméramans étaient déjà devant moi. Perché io ho ricevuto 2 persone. Parce que j'ai reçu 2 E personnes. gli altri ho pregato solo così. Et les autres, j'ai prié en Ho général. pregato per lui, J'ai prié pour lui. è caduto per terra. Il a tombé par È terre. rimasto per lungo tempo lì. Et il a resté longtemps. Ho pregato per quella donna lì. Et j'ai prié pour cette femme. Ho messo le mie mani, la sua schiena per terra. Et lorsque j'ai imposé mes mains, son dos était sur la terre. Il y a eu Ci voleva l'agitation. almeno 3 o 4 evangelisti che l'hanno bloccata. Il y avait 3 ou 4 évangélistes qui l'ont bloqué. Però ho visto che il lavoro non era finito. Mais Da je lontano. vis que le travail n'était pas fini. Io per me era una caduta normale. Pour moi, c'était une chute Non normale. è la prima volta che ho visto una persona cadere per la schiena. Ce n'était pas la première fois de voir quelqu'un tomber sur le Invece dos. per lei era la prima volta. Et par contre, pour elle, c'était la Da première fois. quando era bambina, Depuis qu'elle était che enfant, cresceva, et elle, e lei picchiava tutti gli uomini. depuis qu'elle était dans sa croissance, elle battait tous les hommes. E il marito a casa, povero, guarda, non lo so, vivere con una donna di questo genere, diventa come un inferno. Et le mari à la maison, c'était pareil. Allora, io non sapevo, per me era normale. Pour moi, c'était normal. E alla fine Et à la fin, sono andato a casa sua. Il Signore mi aveva detto chiaramente l'Esprit m'avait dit clairement di ungerla con l'olio. de le oindre avec l'huile. Però l'olio non devo prenderlo a casa dove mi avevano ospitato. Ah, l'huile, je ne devais pas prendre avec Devo moi. prenderlo a casa sua. Donc, je devais prendre dans la maison de cette femme. E tutto questo che io ho obbedito di fare questo, ma non riuscivo a capire. Et moi, j'ai obéi de faire tout cela, mais je n'arrivais pas à comprendre. Perché lei come era abituata, dopo ho capito, lei come era abituata a fare macumba, grigri, questa magia qua. Après, j'ai compris comme la femme était habituée de faire le fétiche. Se io avevo preso l'olio a casa, Si j'avais abitavo, pris l'huile à la maison où j'habitais, lei poteva pensare che è una forma di magia come sua, ma più potente. elle pouvait penser que c'est une forme de magie comme d'elle, mais celle-là est un peu puissante. Ma sono andato a casa sua, ho chiesto l'olio, Je suis allé dans sa maison et j'ai demandé perché l'huile. prima abbiamo pregato niente. Premièrement, on avait prié, puis on avait prié, il n'y A avait casa rien sua. dans sa La maison. sesta domenica dopo il culto, Donc c'était le même dimanche après le prima culte, che prendevo l'aereo e tornare in Svizzera. avant de prendre l'avion pour retourner en Suisse. E alla fine questa donna, dopo il Signore mi ha fatto ricordare che ti avevo detto per lei deve ungerla. Et après, je me suis rappelé que le Seigneur m'avait dit de le oindre. E a quel punto lì che ho chiesto l'olio non avevano niente. Et L'olio non usato, non avevano ancora niente. à ce temps-là, j'ai demandé l'huile et il n'y avait rien. E avevano solo olio già usato. Il y avait Sai, seulement quello che si l'huile. mette con le cose, il fondo, che vanno in fondo. Il y avait que de l'huile déjà Ho utilisée. preso anche questo. J'ai pris même Ho cela. pregato su questo J'ai prié pour cela e l'ho messo. et je l'ai mis. Quando l'abbiamo messo, Quand je l'ai mis, devi vedere quella donna come ha urlato. et je voyais comme cette femme criait. Per terra, tutto qua. A un certo punto non ha durato neanche la sua liberazione, Donc, il y a eu des manifestations terribles, ma non ha durato. mais ça n'a pas pris beaucoup de temps, sa Non ha libération. passato neanche 10 minuti. Ce n'est même pas passé 10 minutes. Per terra, Par terre, tutto un tratto, dopo le urla, dopo la gesticolazione, si è ammolato tutto. et après il hurlait, et puis il y a eu de l'agitation, et puis tranquille. Silenzio, cominciava a piangere. Elle commençait à pleurer. E piangendo, e lì ho sentito la parola che diceva che Signore, tu mi hai vinto. Signore, tu mi hai vinto. Donc là, j'ai écouté la parole qu'elle disait, Seigneur, tu m'as vaincu.
e ha riconsecrato la sua vita a Gesù. Et elle a donné sa vie en Ha Jésus. riconsecrato perché Elle andava a in chiesa, consacré sa vie à Jésus. andava in chiesa, Elle alla à l'église. non cadeva mai, Elle ne tombait jamais. non tremava mai, Elle ne tremblait jamais, pieno di demoni. mais plein de démons. Quindi non è che quando una persona non cade vuol dire che è tutto a posto. No, no, no. Ce n'est pas que quand quelqu'un ne tombe pas, ça veut dire que tout est OK. Quindi la persona che non cade, non ridere colui che cade sempre. Et la personne qui ne tombe pas, ça ne vaut pas la peine de rire celle qui tombe. Perché non si sa nel futuro cosa può uscire fuori. Parce qu'on ne sait jamais dans le futur qu'est-ce qui peut sortir. Era soltanto per toccare questo punto qui, per aiutare anche la Chiesa di capire questo movimento dello Spirito Santo e essere equilibrato. J'ai touché seulement ces points pour aider l'Église à comprendre ce mouvement du mouvement du Saint-Esprit et d'être équilibré. Perché quando noi digiuniamo qualcuno pensa che non serve, Parce que quand nous jeûnons, quelqu'un pense que ça sert à rien. ma Gesù l'ha detto. Mais Jésus l'a dit. Certi demoni Certaines sortes de escono démons tramite la preghiera e i digiuni. sont seulement à travers le jeûne et la prière. Gloria a Dio. Gloire à Dieu. Continuiamo ad andare avanti. Nous continuons à aller en avant. E magari prendiamo il nostro testo di oggi. Prenons notre test d'aujourd'hui. Siamo nella croce 5. Nous développons le point de la croix 5. E il primo punto è Giovanni 4, 7 a 14. Et premier point, c'est Jean Capitolo 4, 4, 7 a 14. Jean 4, 7 à 14. Allora, 7 a 14. Leggo nel nome di Gesù. Je lis au nom de Jésus. Une femme de Samarie vint puiser de l'eau. Jésus lui dit, donne-moi à boire. Car ses disciples étaient allés à la ville pour acheter des vivres. La femme samaritaine lui dit, comment toi qui es juif, me demandes-tu à boire à moi qui suis une femme samaritaine? Les juifs, en effet, n'ont pas de relation avec les samaritains. Jésus lui répondit, si tu connaissais le don de Dieu, et qui est celui qui te dit, donne-moi à boire, tu lui auras toi-même demandé à boire et il t'aurait donné de l'eau vive. Seigneur, lui dit la femme, tu n'as rien pour puiser et le puits est profond. D'où aurais-tu donc cette eau vive? Es-tu plus grand que notre père Jacob qui nous a donné ce puits et qui en habite lui-même, ainsi que ses fils et ses troupeaux? Jésus lui répondit, quiconque boit de cette eau aura encore soif. Mais celui qui boira de l'eau que je lui donnerai n'aura jamais soif, et l'eau que je lui donnerai deviendrait en lui une source d'eau qui jaillira jusque dans la vie éternelle. Jusqu'ici, fino qua la parola di Dio. Jusqu'ici la parole de Dieu. Amen. Amen. Allora, noi stiamo parlando della croce. Nous sommes en train de parler de la croix. E la croce, stiamo soprattutto entrando piano piano nei 7 passi, nei 7 manifestazioni che è successo sulla croce. Et nous sommes en train d'aller petit à petit pour arriver à réaliser ou à parler de 7 points qui étaient sur la croix. Allora, questo testo è un testo che viene sotto quello che abbiamo aperto ieri, che è quello che Gesù stesso ha detto. Ce texte est derrière le texte qu'on avait lu hier, que lui-même Jésus avait dit. Era Giovanni capitolo 19, versetto 28. C'était dans le livre de Jean chapitre 19. Che Gesù ha detto che ho sete. Jean 19, 28, que Jésus avait dit, j'ai soif. Colui che ha creato l'acqua, Celui qui a créé de l'eau, ora si trova nel bisogno. mais à ce temps-là, il s'est retrouvé dans le besoin. Ha detto che ho sete. Il a dit, j'ai soif. Però
quando era sulla terra non era la prima volta che ha detto che ho sete, Mais quand il était sur la terre, ce n'était pas la première fois que Jésus avait dit j'ai soif. e qui vediamo in questo testo Et ici, nous voyons dans ce texte che già essendo sulla terra Gesù aveva anche dei bisogni come tutti quanti. donc déjà être sur la terre, Jésus avait besoin comme tout le monde. Amen. Amen. Ci siamo? Si Che Gesù aveva i bisogni come tutti quanti. Jésus avait besoin comme tous les autres, Perché la Bibbia dice che Gesù, se leggiamo i versetti che precedono quello che abbiamo letto, dal si, 7, si nous lisons dans le verset précédent de ce que nous avons lu, noi troveremo che Gesù era stanco, era stanco et nous allons trouver que Jésus était fatigué. dalla strada che hanno fatto. De la route avaient fait, Gesù era stanco. Jésus était fatigué. Era talmente stanco che non ce la faceva più andare oltre. Et il était tellement fatigué à tel point qu'il ne pouvait plus aller. E si è seduto su un pozzo di Giacobbe. Et il est assis sur un puits de Jacob. Mhm. E quando è seduto, Et quand il était assis, la Bibbia dice anche dei versetti che precedono questo, la Bible dit dans le verset qui précède cela, esattamente come il versetto che abbiamo letto ieri, exactement comme le verset qu'on avait lu hier, affinché tutto si adempisse, afin que tout s'accomplisse. Gesù gridò ho sete. Jésus a crié, j'ai soif. E qui la Bibbia dice che come doveva passare là, Et ici, dans le verset précédent, dit que comme il devait passer par là, quindi il versetto 4 dice come il fallait qu'il passe par la Samarie. donc Jean 4,4 dit comme il devait passer par Samarie, Era una strada obbligatoria, c'était une route obligatoire. quindi doveva passare per forza in Samaria. Donc on doit passer par force à Samarie. E i giudei Les Judéens, di solito evitavano di passare in Samaria. les Judéens n'aimaient pas, I Juif. les Juifs n'aimaient pas passer par la Samarie. Perché consideravano i Samaritani come un popolo, perché era mischiato come impuro. Ils considéraient les Samaritains comme un peuple impie parce qu'ils étaient mélangés. Erano mischiati con stranieri, con le persone che sono venute dentro, cioè era una confusione. Ils étaient mélangés avec les étrangers, des personnes qui venaient, qui étaient là, les étrangers. Il y avait une confusion. E poi sappiamo che tutti i re che hanno passato nel regno del nord, Et nous savons que tous les rois qui ont passé dans le royaume du Nord, tutti sono passati tramite il peccato di Geroboam. tous ont passé par rapport au péché de Jéroboam. Erano tutti idolatri, Ils étaient tous des idolâtres. anche se alcuni cominciavano pian piano a tirare fuori gli idoli, però tutti hanno seguito la strada di Geroboam. Même si les autres cherchaient un petit peu à enlever les idoles, mais tous ont passé par le chemin de E Jéroboam. Geroboam, per impedire alla gente di non scendere a Gerusalemme, adorare Dio nell'unico tempio e nella città che Dio ha scelto, ha fatto lui il suo sacrificatore in un alto luogo per adorare gli idoli. Al Belzebul. Et Jéroboam empêchait les gens de descendre à Jérusalem pour adorer Dieu dans le seul temple que Dieu avait choisi. Il avait créé les idoles pour que les gens puissent adorer. Allora, quindi era un popolo veramente, anche nella natura, anche se noi eravamo in quel tempo lì non potevamo neanche passare lì perché era un popolo, cioè, che si adornava proprio all'idolatria alla grande.
Donc si on voit même dans le natif, si on était dans ces temps-là, on ne pouvait pas passer par là parce que c'est un peuple qui s'est donné plus aux idoles. Quindi i giudei e gli ebrei non passavano lì. Donc Figli les, di Dio. les Juifs n'aimaient pas Passavano. passer par Samarie. Facevano contornare dal Perè, ma non Samaria no, evitava questa. Donc, ils questa préféraient même contourner la route, mais le Samarie ne voulait pas passer. strada. Però qui abbiamo il Signore Gesù. Mais ici, nous avons le Seigneur Jésus. La Bibbia dice che come doveva passare per la Samaria, La Bible dit, comme il devait passer par la Samarie, lui non si è girato. il n'a pas contourné. Ha detto io andrò veramente a passare là. Il a dit, moi, j'irai vraiment passer par Samarie. Ecco perché possiamo credere a Gesù. Et voilà pourquoi nous pouvons croire en È Jésus. colui che abbatte tutte le frontiere, C'est lui qui a battu toutes les frontières. tutte le inimicizie che c'era. Tous les inamitiés qui étaient, Gesù l'ha terrazzato. Non so se si dice terrazzato. Jésus l'a terrassé. Cioè Gesù l'ha buttato giù. Jésus l'a terrassé. È passato proprio in Samaria, Il a passé par Samarie, dove il popolo proprio impuro, là où il y avait un peuple impur. e si è seduto sul bordo di questo pozzo qua. Et il s'est assis sur le puits de l'eau. E questo sono i piani di Dio, come succedeva sulla croce. Tutto doveva passare così finché ha detto che ho sete. Et ça, c'est le plan de Dieu. Comme ça a été passé sur la croix, tout devait passer comme ça, comme il avait dit, j'ai soif. Beh, anche in questo caso era il piano di Dio, l'appuntamento di Dio. Même dans ce cas, c'était le plan de Dieu, c'était le rendez-vous de Dieu. Allora, Gesù ha liberato i discepoli mandandoli lontano per dire che è andato a comprare qualcosa da mangiare. Jésus a libéré les disciples en leur disant, allez chercher et acheter quelque chose à manger. Stranamente non ha voluto rimanere né con Giovanni, né con Pietro, né con Giacomo. Stranamente li ha mandati tutti via. Ce qui est étrange, il n'a même pas voulu rester ni avec Pierre, ni avec Jean, ni avec Jacques. Il l'a envoyé tous d'aller chercher quelque Perché quello chose. che stava succedendo, quello che stava per succedere, Parce que ce qui était à point d'arriver, loro non potevano pesare, capire e accettarlo. le disciple ne pouvait pas peser cela, comprendre et accepter cela. Per quello che ha accettato di essere solo C'est pour cela Jésus a accepté de rester seul per andare avanti a adempiere la volontà del Padre. pour aller en avant, accomplir la volonté de In un Dieu. tratto c'era una donna che è arrivata, Et tout d'un coup, il y a une femme qui est arrivée, proprio nell'appuntamento divino. vraiment dans le rendez-vous divin. E qui Gesù chiede da bere. Et ici, Jésus demande à boire. Dammi da bere. Ecco, una donna samaritana viene a attingere l'acqua e Gesù gli dice dammi da bere. Voilà une femme samaritaine vient puiser de l'eau et Jésus le dit, donne-moi à boire. Di solito siamo noi gli uomini che chiediamo a Gesù. Et souvent, c'est nous les hommes qui demandent à Jésus. Di solito siamo noi o la gente che lo seguivano, Gesù guariscimi, Gesù fa questo, fa quello, di solito è sempre così. Donc, toujours, il y avait des gens qui demandaient à Jésus. Donc, même ceux qui guérissaient et qui disaient, Jésus, fais ceci, fais-moi cela. Ma questa volta Mais cette fois-ci, il ruolo è cambiato. le rôle est changé. È Gesù che chiede dell'acqua. C'est Jésus qui demande de l'eau. Gesù ha un bisogno, era stanco Jésus avait besoin, il était fatigué. e chiede dell'acqua da bere. Et il demande de l'eau à boire. E cominciando a parlare, Et il commence à parler. la donna gli fa, dice, ma tu magari c'è qualcosa che non quadra. Et la femme le dit, je ne sais pas, il y a quelque chose qui ne va pas. Tu sei giudei Toi, tu es juif e mi chiedi a me che sono samaritano dell'acqua da bere. et tu me demandes à moi, samaritaine, de l'eau à boire. Allora c'è due punti di interrogazione nella testa di questa donna. Il y a deux points d'interrogation dans la tête de cette femme. Primo punto di interrogazione, Premier point d'interrogation, che lei era samaritana.
Elle était samaritaine. Gesù gli chiede a lei l'acqua da bere. Jésus Sono demande samaritano. à elle de l'eau à boire. E secondo punto di interrogazione, Et deuxième point d'interrogation, era una donna. c'était une femme. Io mi metto un po' nel panni di questa donna qua. Moi, je me mets un peu à côté de cette femme-là. È come se questa donna dice, ma guarda povero, non E- sa che io sono divoratrice degli uomini. Et regarde ces pauvres. Il ne sait pas que moi, je suis dévoratrice des hommes. Che ho già fatto fuori 5 J'ai déjà mangé 5. e c'è un sesto che è a casa in questo momento. Et il y a le 6e qui est à la maison à ce moment. Alleluia. E il settimo era Gesù. Et le 7e, Jésus. O da divorare o non divorare. À dévorer ou à ne pas dévorer. Cioè, io mi immagino un po' nella testa di questa donna qua. Moi, je m'imagine un peu dans la tête de cette femme. Come mai questo uomo si permette a chiedermi l'acqua? Comment c'est possible que cet homme se permet à me demander de l'eau? E lui è giudei. Lui qui est hébreu, Non è che sta cercando qualcos'altro. ce n'est pas qu'il est en train de chercher une autre chose. E quando lui ha detto, lei ha detto a Gesù, perché tu mi chiedi, essendo giudei? Et quand elle a dit à Jésus, pourquoi tu me demandes pendant que tu es juif? E Gesù l'ha detto, se tu conoscessi colui che ti chiede dell'acqua, Jésus l'a dit, si tu connaissais celui qui te demande de l'eau, sarà tu stesso a chiederlo dell'acqua. ça sera toi-même qui devais le demander de l'eau. E lui ti darà dell'acqua, Et lui te donnera de l'eau, dell'acqua che non finirà mai fino all'eternità. de l'eau qui ne finira jamais jusqu'à l'éternité. Allora, tramite questo punto qua, À travers ce point ici, noi possiamo notare una cosa. nous pouvons noter quelque chose. Gesù chiede l'acqua. Jésus demande de l'eau. La donna gli dice, no, tu non puoi chiedere a me perché tu sei giudeo, io sono samaritano. La femme lui répond que tu ne peux pas demander à moi parce que tu es juif, Pero- moi je suis Però samaritain. la risposta del Signore Gesù Mais la réponse du Seigneur Jésus, è quello che ci apre gli occhi. c'est ce qui t'ouvre les yeux. Anche se lui aveva sete, Même s'il avait soif, anche se lui aveva bisogno di qualcosa, même s'il avait besoin de quelque chose, però lui ha delle cose dentro di lui mais il a les choses dedans de lui che vuole dare a ognuno di noi. qu'il veut donner à un chacun de nous. Delle cose che quando tu lo ricevi e che colma tutto il vuoto della tua vita. Les choses que quand tu reçois cela, change toutes les choses de ta vie. Delle cose che lui può dare a noi Les choses qu'il peut nous donner, che nessuno può comprare con i soldi. personne ne peut acheter avec de l'argent. E Gesù con la sua risposta Et Jésus, sa réponse, sta spiegando a noi che guarda, quello che la mia sete è un'altra cosa. et Jésus, sa réponse nous explique pour nous dire que regarde, ma soif est pour une autre chose. La mia sete Ma soif, e i miei bisogni mes besoins, è una benedizione per voi. c'est une bénédiction pour vous. Se voi scoprite Si vous découvrez la mia sete, ma soif, la mia fame, ma faim, ma famine, ma faim, sì, ma faim. Ma faim? Se voi scoprite cosa che ho bisogno io, si vous découvrez ce que moi j'ai besoin, io vi darò qualcosa moi je vous donnerai quelque chose che andrà fino all'eternità. qui ira jusqu'à l'éternité. Quindi Gesù sta spiegando, Jésus est en train d'expliquer, non ho veramente bisogno di quell'acqua che ti sto chiedendo. je n'ai pas vraiment besoin de cette eau que je suis en train de È demander. quello che abbiamo detto i giorni passati. C'est ce qu'on avait dit les jours passés. Dio non ha bisogno di quello che noi stiamo facendo. Dieu n'a pas besoin de ce que nous faisons. Possiamo avere la chiesa di 1000 membri. On peut avoir l'église de 1000 membres. Lui è contento perché stiamo salvando le anime. Il est content parce que nous sommes en train de sauver les âmes. Possiamo essere milionari, non so chissà cosa. On peut être des millionnaires. E va bene. Ça va bien. Ma quello che interessa a Dio, Mais ce qui intéresse Dieu, noi, c'est nous. non quello che facciamo. Ce n'est pas ce que nous faisons. Prima noi Premièrement, nous. e dopo
Et après, quello che facciamo ce que nous faisons deve accompagnare, doivent accompagner, non anticipare il nostro cammino nella vita cristiana. peuvent anticiper nos chemins dans Cioè, la vie non chrétienne. deve passare davanti alla nostra vita cristiana. Mais nous ne pouvons pas passer devant nos vies chrétiennes. Allora, mi spiego. Je m'explique. Magari lo ripeto molte volte, Peut-être je le répète plusieurs fois, però quello può aiutare a noi. mais ça peut nous aider. Dio mi dà un'unzione di guarigione, Dieu me donne une onction de guérison, dono di profezia, don de prophétie, dono di fare miracoli, don de faire les miracles, e poi continuo a fare miracoli. et je continue à faire les Dio è miracles. contento Dieu est content perché sto obbedendo alla Parce sua che- parola parce que j'obéis à sa parole. e sto espandendo il suo regno, Et je suis en train espandendo il suo regno, d'éteindre, elargire. d'élargir son règne, merci. E Dio è contento, Dieu est content. però quello che gli fa più felicità Mais ce qui plaît vraiment à Dieu, non è quello che faccio, ce n'est pas ce que je non è fais. quello che io gli darò, Ce n'est pas ce que moi je lui donne, quello che sono io, mais ce que je suis moi. quello che gli interessa. C'est ce qui Perché i intéresse doni Dieu. lui ce l'ha dato gratuitamente senza chiedere, Parce que le don, Dieu nous a donné gratuitement sans demander. ma i frutti dello Spirito Mais les fruits de l'esprit, siamo noi a lavorare, c'est nous qui devons travailler. sottomettendo il nostro carattere, la nostra anima nella parola di Dio. Soumettre nos caractères, nos âmes dans la parole de Dieu. Ecco il discorso che parlava con questa donna qua, Voilà le discours que Jésus parlait avec cette femme. cioè quello che Dio ci chiede di fare Ce que Dieu te demande de faire, è la sete di Dio. c'est la soif de Dieu. Ogni cosa che la sua parola ci richiede di fare Chaque chose que sa parole te demande de faire, è la fame di Dio. c'est la fin de Dieu. Se tu lo fai, Si tu le fais, lui ha un'altra benedizione più grande Dieu a une autre bénédiction plus grande di quello che tu puoi aspettare nella tua vita de ce que tu peux attendre dans ta vie, e quello che tu puoi pagare e comprare con i tuoi soldi. ce que tu ne peux pas acheter avec ton argent. Allora ha cominciato a chiedere, ha cominciato a chiedere. Alors il a commencé à demander. Quindi la richiesta di Dio, C'est la demande de Dieu, tutto quello che Dio ci dice, amatevi gli uni gli altri, fate questo, non fare così, non fare così, è soltanto il modo che Dio ci sta dicendo, ecco, io sono quello. tout ce que Dieu te demande à faire, de ne pas faire ceci, de ne pas faire cela, de faire ceci, de faire cela, c'est ce qui veut dire Dieu est en train de te dire, voilà ce que je suis. Alleluia. Io sono santo, Moi je suis saint, la mia vita è santa. ma vie est sainte. Allora, se vi dico di fare questo, S'il me dit de faire ceci, questo è la mia sete, c'est ça ma soif, e questo è il mio bisogno, c'est ça mes besoins, questo è la mia fame. c'est ça ma Se faim. voi fate questo, Si vous faites cela, state soddisfando la mia sete vous êtes en train de satisfaire ma soif. e soddisfando anche la mia fame. Et vous êtes en train de satisfaire aussi ma faim. Ma se voi non lo fate, Mais si vous ne le faites pas, e quello Dio rimane triste. La Bibbia dice che non attristate lo Spirito Santo. et dans ce cas, Dieu reste triste. Oh, la Bible dit, ne tristez pas le E Saint-Esprit. quando lui è triste, Et quand il est triste, perché è privato del suo cibo. parce qu'il est privé de sa nourriture. Alleluia. Amen. Allora, qui la Bibbia parla che ha chiesto dammi da bere Et ici, la Bible parle, Jésus a demandé, donne-moi à boire. e hanno cominciato a parlare. Et ils ont commencé à parler. Voi avete già letto questo sicuramente. Et vous avez déjà lu ce passage sûrement. Noterete che alla fine Notez qu'à la fin, non c'entrava neanche l'acqua, il n'y avait même pas, le problème, ce n'était même pas de l'eau. perché l'acqua era, il bisogno di Dio era soltanto per avere il contatto con quella persona, Le besoin de Dieu, c'était seulement d'avoir contact avec cette femme, di conversare con lui. de
parler avec e lui di darle l'opportunità di ricevere quello che lei non ha mai ricevuto. et de lui donner l'opportunité de recevoir ce qu'elle n'a jamais reçu. Quella donna ha avuto 5 mariti Cette femme avait 5 maris. e vuol dire che 5 volte magari divorziato. Se 5 mariti vuol dire 5 volte divorziati. Donc, si on parle de 5 maris, ça veut dire 5 fois divorcés. E il sesto che era a casa sua mentre che prendeva l'acqua Et le 6e qui était dans sa maison pendant qu'elle era prenait de il l'eau, marito di qualcun altro. c'était un mari d'une autre personne. Quindi Dio ha visto la sofferenza di questa donna. Et Dieu a vu la souffrance de cette femme. E questa donna aveva un buco perché cambiando mariti così vuol dire che c'è qualcosa che non va. Et cette femme avait un trou parce que changer de mari comme ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne va pas. E doveva incontrare qualcosa o qualcuno che deve colmare o riempire questo buco. Et elle devait rencontrer quelque chose ou quelqu'un qui devait remplir ce trou. E a quel tempo lì Et à ce temps-là, ha trovato Gesù. elle a trouvé Jésus. E Gesù li porta nel discorso Et Jésus l'amène dans le discours. per dire che guarda, se l'acqua io che ti darò Et pour lui dire que regarde, l'eau que je te donnerai, non c'entra niente con l'acqua che tu sei venuto a prendere. ça n'a rien à voir avec l'eau que tu es venu E prendre. questa donna dice, ma in quel caso dammi di quell'acqua così non vengo più qui a attingere dell'acqua. Et cette femme a dit, dans ce cas, donne-moi de cette eau afin que je ne vienne plus ici à puiser de l'eau. Perché sono stanca. Parce que je suis fatigué. Lei pensava dell'acqua naturale, Elle pensait de l'eau naturelle. ma Dio gli parlava dell'acqua spirituale, Mais Dieu lui parlait de l'eau che spirituelle, era poi lo Spirito Santo. qui est l'Esprit Saint-Esprit. E alla fine Et à la fin, quella donna ha capito che in questo uomo c'è qualcosa che è diverso da tutti gli uomini che io ho avuto in vita mia. cette femme a compris qu'en Jésus, il y a quelque chose qui est différent de tous les hommes qu'il avait rencontrés dans sa vie. E chiede, dice, non sarai tu forse un profeta? Et cette femme a demandé à Jésus, ça ne sera pas que tu es un prophète? Perché il modo che tu parli, tu hai qualcosa che tutti gli uomini non ce l'hanno. Parce que la façon que tu parles, ça montre que tu as quelque chose que tous les hommes n'ont pas. E per la prima volta Et pour la première fois, Gesù rivela la sua identità. Jésus révèle son identité. E qui gli sta rivelando non a un sommo sacerdote, Et ici, il ne révèle pas cela à un sacrificateur. ma gli sta rivelando a una donna peccatrice. Et elle est en train de révéler son identité à une femme pécheresse. Quando lui ha sete Quand il a soif, e sta preparando per benedirci. il se prépare pour nous bénir. E in questo momento preciso di questo tempo che stiamo pregando, Et à ce moment précis que nous sommes en train de prier, e tu conosci la sete e la fame di Dio, toi tu connais la soif et la faim de Dieu. se tu non la conosci devi scoprirlo. Si tu ne le connais pas, tu dois le découvrir. Perché la sete e la fame di Dio è per la tua propria benedizione. Parce que la soif et la faim de Dieu est pour ton propre bénédiction. Leggiamo nel versetto 31 a 38. Lisons dans les versets 31 à 38. Pendant ce temps, les disciples les pressaient de prendre, de manger, les pressaient de manger, pardon, disant, Rabbi, mange. Era quando i discepoli sono tornati. C'était pendant que les disciples ont retourné. E la prima cosa l'hanno notato che parlava con una donna. Et la première chose qu'ils ont remarqué, Jésus parlait avec une femme. Erano stupiti, Ils étaient étonnés. perché erano curiosi di sapere di cosa parlavano con questa donna da sola. Parce qu'ils étaient curieux de savoir de quoi il parle avec cette femme seule. Ah, ma a questo momento quella donna era già andata perché aveva già scoperto che Gesù è il Messia, colui che Israele aspettava. No. Sì, sì. Pendant ce temps, cette femme était allée parce qu'elle avait déjà découvert que Jésus, c'est le prophète que Israël attendait. Allora, verset 32 dit, mais il leur dit, j'ai à manger une nourriture que vous ne connaissez pas. J'ai à manger une nourriture que vous ne connaissez pas.
io ho da mangiare un cibo che voi non capite mai. 32. Mais il leur dit, j'ai à manger une nourriture que vous ne connaissez pas. Allora, ascoltate bene, la Bibbia dice che era stanco. Écoutez bien, la Bible dit qu'il était fatigué. Talmente stanco che si è seduto sul bordo del pozzo Et tellement fatigué qu'il est assis sur le bord d'un puits. e chiedendo l'acqua perché aspettava qualcuno per prendere l'acqua. Et il demandait de l'eau parce qu'il attendait quelqu'un pour demander de l'eau. Però tutto il tempo qui non ha più bevuto niente. Mais pendant tout ce temps, il n'a rien bu. E i discepoli erano stupiti, Et les disciples étaient étonnants. li stavano cioè pressando, no, spingendo, grazie. Li stavano spingendo, Ils pressaient Jésus. mangia, mangia, Mange, mange. È come se fosse Gesù entrato in un attimo di digiuno, Et comme si Jésus était entré déjà dans l'état de jeûne. perché non ha voluto né bere, anche non mangiare di questa donna. Parce Perché qu'il n'a pas voulu boire ni manger di quello che i discepoli hanno portato. ce que les disciples ont amené. E allora loro dicono, no, hanno detto, les disciples se disaient, Et donc les uns les autres, quelqu'un lui a-t-il apporté à manger? Jésus leur dit, encore une fois, ma nourriture est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. Wow! Gesù risponde a loro, Jésus répond aux disciples, il mio cibo, ma nourriture, mettiamo anche la sete, il mio cibo, la mia bevanda, ma nourriture, mon boisson, è di fare la volontà di colui che mi ha mandato c'est de faire la volonté de celui qui m'a envoyé e di adempiere la sua opera. et d'accomplir son œuvre. Non dite voi, adesso sta spiegando, Et là, Jésus est en train d'expliquer. non dite voi che c'è ancora 4 mesi alla raccolta? Vous ne dites pas qu'il y a encore 4 mois pour les récoltes. Ecco, io vi dico, alzate gli occhi Moi, je vous dis, élevez vos yeux e guardate i campi che sono già bianchissimi per la mietitura. et regardez les champs est déjà blanche pour l'agriculture. Colui che mieta riceve un salario, Celui qui reçoit un salaire, no, celui che mieta, moissonne, celui qui moissonne reçoit un salaire e ammassa dei frutti per la vita eterna, et amasse des fruits pour la vie éternelle. affinché colui che semina Afin que celui qui sème e colui che miete et celui qui moissonne si rallegrano insieme. se réjouissent ensemble. Allora, attenzione, Attention. Gesù aveva spiegato se mi ricordo bene, sarebbe Matteo 13, se mi ricordo bene. Jésus avait expliqué, si je me rappelle bien, dans le livre de Matthieu 13, Campo e che mieta. chef qui moissonne, La mietitura ha detto che era degli angeli, le moissonneur a dit c'était les anges. ma ha detto la persona che semina Il a dit les personnes qui sèment, siamo noi. c'est nous. Amen. Amen. Siamo noi a seminare. C'est nous qui La sémons. mietitura è fatto per gli angeli. Les moissons, c'est fait pour les anges. E qui Gesù sta dicendo, Et ici, Jésus est en train de affinché dire, colui che semina afin que celui qui sème e colui che miete, et celui qui moissonne, tutti e due si rallegrano. tous se réjouissent. E io vi ho mandato mietare, Et moi, je vous ai envoyé, mietere, moi, je vous ai envoyé moissonner quello che voi non avete lavorato. ce que vous n'avez pas travaillé. Gli altri hanno lavorato, Les autres n'ont pas travaillé. gli altri hanno lavorato. Ah, les autres ont Voi travaillé siete entrati nel loro lavoro. et vous êtes entrés dans leur travail.
Noi siamo entrati nel lavoro degli altri. Nous sommes entrés dans le travail des autres. Gesù ha lavorato, Jésus a travaillé. noi siamo entrati nel suo lavoro. Nous nous sommes entrés dans son travail. Qui sta spiegando esattamente Et ici, il est en train d'expliquer exactement quello che intende parlare del suo cibo. ce que nous entendons parler de sa nourriture. Gesù in questo momento ha sete, Jésus, à ce moment, a soif. ha fame. Il a faim. Chi può dare a Gesù cibo? Qui peut donner à manger à Jésus? Chi può darlo dell'acqua da bere? Qui peut donner de l'eau à boire? E un giorno nel Matteo 25 Un jour, dans le livre de Matthieu 25, separerà alcuni a destra, gli altri a sinistra. il séparera les uns à droite et les uns à gauche. E dirà a coloro che erano a destra: Et il dira à ceux qui sont à droite, avevo fame, j'avais faim, tu mi hai dato da mangiare. tu m'avais donné à Avevo manger. sete, J'avais soif, tu mi hai dato da bere. tu m'avais donné à boire. Ero in prigione, J'étais en prison, tu sei venuto a trovarmi. tu es venu me visiter. Mancavo vestiti Je manquais de vêtements e tu me l'hai dato, mi hai vestito. et tu m'as donné. Entrate a prendere possessione del regno che vostro padre aveva preparato. Entrez pour prendre le royaume que votre Père a E préparé. coloro diranno: Et ceux-là diront, ma Signore, quando ti abbiamo visto affamati? quand je vous ai vu affamé, Quando ti abbiamo visto assetate? quand on t'a vu assoiffé, Quando ti abbiamo visto nudo? quand on t'avait vu nu, Quando ti abbiamo visto in prigione, ti abbiamo visitato? quand on t'avait vu en prison et nous t'avons rendu visite, Gesù ha detto: Jésus a dit, tutto quello che avete fatto in uno dei piccoli che ha creduto in me, tout ce que vous avez fait à l'un des petits qui a cru à moi, l'avete fatto a me. vous l'avez fait à moi. Wow! Alleluia! Amen. L'avete fatto a me. Vous l'avez fait à moi. Quindi questa gente Donc ces personnes non si rendevano conto ne rendaient pas compte che tutto quello che loro praticavano tout ce que eux pratiquaient sulla terra, sur la terre, che Gesù aveva detto, que Jésus avait dit, lo facevano direttamente a Gesù. il le faisait directement à Jésus. Io un giorno sono stato chiamato a predicare in una chiesa cattolica Et une fois, on m'a appelé pour prêcher à l'église catholique. e Dio mi ha rivelato questa parola qua. Dieu m'a révélé cette parole ici. In cielo per caso. In cielo per caso. Au ciel pour un cas. No, par hasard. Au ciel par hasard. Alleluia. Oh, gloria a Dio. In cielo per caso. Au ciel par hasard. Non era in caso. Ce n'était pas par hasard. Perché loro avevano il comandamento di Dio nella loro mente Ils avaient le commandement de Dieu dans leurs pensées e loro praticavano. et ils pratiquaient cela. Ogni volta che noi pratichiamo la parola di Dio, Chaque fois que nous pratiquons la parole de ogni Dieu, volta che sottomettiamo la nostra anima alla parola di Dio, chaque fois que nous soumettons nos âmes dans la parole de Dieu, è quello che Gesù ha detto, che io ho un altro cibo da mangiare c'est ce que Jésus avait dit, j'ai une autre nourriture à che manger, voi non conoscete. que vous ne connaissez pas. Questo cibo è Et cette nourriture est fare la volontà del mio Padre. faire la volonté de mon Père. Se Gesù ha soddisfatto tutti i bisogni del Padre, Si Jésus a satisfait tous les besoins du Père, perché faceva tutto quello che il Padre gli chiedeva, parce qu'il faisait tout ce que le Père lui demandait. anche noi oggigiorno Même aussi nous aujourd'hui, possiamo soddisfare i bisogni di Dio, nous pouvons satisfaire les besoins de possiamo Dieu. soddisfare i bisogni di Gesù, Nous pouvons satisfaire les besoins de Jésus. possiamo soddisfare il bisogno dello Spirito Santo. Nous pouvons satisfaire les besoins du Saint-Esprit. Come? Comment? Mettendo in pratica la parola di Dio. C'est de mettre en pratique la parole de Ogni Dieu. volta che andiamo controcorrente la parola di Dio, Chaque fois que nous allons contre la parole de Dieu, attristiamo lo Spirito Santo, nous attristons le Saint-Esprit,
facciamo male a nostro padre, nous faisons mal à notre Père. e quello che la Bibbia dice, Et ce que la Bible dit, ogni nostro peccato, chaque péché ritorniamo Gesù sulla croce. nous fait retourner Jésus sur la Quindi croix. tutto quello che Gesù ha vissuto, Et tout ce que Jésus a vécu, tutto il male che ha vissuto, tout le mal qu'il a vécu, tutta la sofferenza che ha vissuto, toute la souffrance qu'il a i vécu, nostri peccati, nos péchés, li fa ritornare sulla croce. le fait retourner encore Allora, dans ses souffrances. ditemi, se lui ritorna a croce, Dis-moi, s'il retourne encore à la croix, cosa dirà ancora? qu'est-ce qu'il dira encore? Ho sete. J'ai soif. Però per non farlo ritornare a gridare ancora una volta, ho sete, Alors, pour à ne pas le faire retourner encore à la croix pour crier encore j'ai soif, diamo a lui il suo cibo, donnons à lui sa nourriture. diamo a lui la sua acqua. Donnons à lui son nom. Alleluia. Amen. Che di fare la sua volontà. Qui est de faire sa E volonté. qualcuno mi dirà, ma io non conosco la volontà di Dio. Quelqu'un me dira, mais moi je ne connais pas la volonté La de volontà Dieu. di Dio è semplice. La volonté de Dieu est simple. La volontà di Dio La volonté de è la Dieu sua parola. est sa È parole. scritto nella Bibbia C'est écrit dans la Bible per noi. pour nous. Ogni volta che tu leggi, Chaque fois que tu lis, che tu ascolti, que tu écoutes, e quello che tu leggi nella Bibbia ce que tu lis dans la Bible, è la volontà di Dio. c'est la volonté de È Dieu. vero che non possiamo dire che da Genesi all'Apocalisse è tutta la volontà di Dio, Bien sûr que nous ne pouvons pas dire de Genèse à l'Apocalypse, tout est la perché volonté la de Dieu. Bibbia è suddiviso, c'è la storia, c'è la parte poetica, poi ci sono anche i profeti, Parce que la Bible est divisée, il y a des parties poétiques, il y a les histoires et puis il y a les parties prophétiques. e poi c'è il Nuovo Testamento, Et après, il y a le Nouveau Testament che poi è suddiviso anche in due, qui est encore Tre, si può divisé dire. en deux ou à trois, si on gli peut dire. Evangeli, Les évangiles, Atti di Apostoli actes des e poi apôtres gli Epistoli, et puis per les épîtres. concludere l'Apocalisse che fa la sua parte anche. Et puis pour conclure, c'est l'Apocalypse qui Quindi, fait aussi partie. leggendo la parola di Dio, Mais lire la parole de Dieu, leggendo il Nuovo Testamento, lire le Nouveau Testament, possiamo capire qual è la volontà di Dio. nous pouvons comprendre quelle est la E volonté de Dieu. soprattutto gli Epistoli Et surtout les che épîtres ci fa vedere come noi dobbiamo comportarsi qui nous font voir comment on doit se comporter aspettando il suo ritorno. en attendant son Dio retour. vuole questo. Dieu veut cela. Dio cosa vuole Dio per la mia relazione Qu'est-ce que Dieu veut pour mes con relations, gli altri fratelli e sorelle? pour les autres frères et Questa è sœurs? la volontà di Dio. Ça, c'est la volonté de Dieu. Ha detto di amarsi Il a dit de gli aimer uni gli altri, les uns les autres, di perdonarsi, de se di pardonner, aiutarci, de s'aider, aiutarci a de vicenda. s'aider. E cioè, c'è tanto, noi lo conosciamo, non voglio fermarmi là. Il y a beaucoup, nous connaissons, je ne vais pas m'arrêter par là. Quindi ogni volta che Dio ci chiede qualcosa, Donc, chaque fois que Dieu te demande quelque chose, è la sua sete, c'est sa soif. è che ha bisogno del suo cibo. Et il a besoin de sa nourriture. Genesi capitolo 24, Genèse chapitre 24, da 42 a 51, de 42 à tagliato, 51. però la storia è un po' lunga, Là, l'histoire est un peu longue. lo leggo velocemente. Je lis rapidement. Si tratta della scelta della moglie del figlio di Abramo, di Isacco. Et ce passage traite de Le choix le choix de la femme de fils d'Isaac. di Abramo, De- di Abramo che si chiama Isacco. Le fils d'Abraham qui s'appelle Isaac. Allora, dice così, io cerco a tradurlo direttamente in italiano. Je cherche à traduire directement en italien. Io sono arrivato oggi alla sorgente e ho detto, quindi questo il vecchio servitore della casa di Abramo che sta raccontando. Et ça, c'est l'ancien serviteur de la maison d'Abraham qui parlait.
Io sono arrivato oggi alla sorgente Moi, je suis arrivé aujourd'hui à la source e ho detto, eterno Dio, mio Signore di Abramo, et j'ai dit, éternel Dieu, le Seigneur d'Abraham, se tu vuoi fare del bene e riuscire il mio viaggio che io ho fatto, si tu veux me faire du bien et faire réussir le voyage que j'ai fait, che io mi tengo presso la sorgente o il pozzo, la sorgente d'acqua, et moi je me tiens près de la source de l'eau, che la giovane, la fanciulla, la giovane donna che uscirà per prendere attingere l'acqua, que la femme qui sortira pour puiser de l'eau, e che io gli dirò, a chi ci direi, io dirò, lasciami bere un po' di acqua nella tua brocca, la femme qui sortira pour épuiser de l'eau, à qui je dirai, Et que laisse-moi à boire, e che mi risponderà, et qui me répondra, bevi, bois, e io prenderò anche dell'acqua per i tuoi cammelli. et moi je prendrai aussi de l'eau pour le chameau. Questa giovane ragazza diventa la donna che l'Eterno ha destinato per figlio del mio Signore. Cette femme sera la femme que Dieu a désirée pour mon Seigneur. E prima che io finisco di parlare in me stesso, quindi dentro di sé, Donc, avant que je finisse de parler à moi-même, Rebecca è uscita Rebecca est con sortie la sua brocca sulle spalle. avec sa criche E à l'épaule. è scesa nella sorgente Et elle descend à la source. e ha preso l'acqua. Elle a épuisé de l'eau. E io l'ho chiesto, Moi, je l'ai demandé, dammi da bere. donne-moi à boire. La stessa parola, dammi da bere. La même parole, donne-moi à boire. Dammi da bere. Donne-moi à boire. Abramo, Abraham, che era come l'immagine del padre, qui était l'image de Père, e Isacco come l'immagine di Gesù, et l'Isaac est comme l'image de Jésus, e il vecchio servitore l'immagine dello Spirito Santo che va alla ricerca della sposa et del figlio. le serviteur Jésus. comme l'image du Saint-Esprit qui va à la recherche de l'épouse de Jésus. E questo la Bibbia dice che ha detto che dammi da bere. La Bible dit, il a dit, donne-moi à boire. Ma chi poteva pensare che dietro questo dammi da bere ci sono tante benedizioni? Mais qui pouvait penser que derrière cette parole, donne-moi à boire, il y avait tant de bénédictions. Allora, la chiave di tutto quello che stiamo parlando Et la clé de tout ce que nous sommes en train de parler, è dare per ricevere. c'est donner pour recevoir. Tante volte noi diamo senza sapere cosa stiamo facendo. Beaucoup de fois, nous donnons sans savoir ce qu'on est en train de faire. Però quello che stiamo dando Mais ce que nous donnons, nel futuro sta creando qualcosa di molto pesante di benedizione. dans le futur, est en train de créer quelque chose de très lourd dans la bénédiction. Allora, immaginate che la Bibbia dice che il versetto 45, elle descendit alla source. Lei è scesa nella sorgente. Imaginez, la Bible dit dans le verset 47, elle descendait dans la source. E come io conosco, cioè, la più parte delle sorgenti Bon, la plupart des sources, sono sempre giù. c'est toujours en bas. Io mi ricordo dove studiavo nell'interna, come dire interna ici? Interno. Je me souviens là où j'étudiais à l'internat, Internato, sì. Cioè era più di, non so, 200 o 200 chilometri di Kinshasa, della capitale. c'était en dehors de Kinshasa, All'Enfu Kisantu, verso Kisantu. vers Kisantu. Non Kisantu, ma però è entrare dentro. Mais c'est pas dans la ville de Kisantu, c'est à l'Infou, au-dedans encore. Allora, noi andavamo a prendere l'acqua nella sorgente. On allait prendre l'eau à la source. Ma non era il momento piacevole, no, nessuno gli piaceva. Mais c'était le moment qui ne plaisait à No. personne. Perché era ripida e poi si scivolava e a volte si trovava tanti di serpenti in quella zona lì.
Donc c'était de descendre, de Sì. tourner, et de trouver beaucoup de serpents E dans cette soprattutto se tu vai nell'ora che non trovi nessuno, Et surtout si tu vas dans l'heure que tu trouves personne sur la route. e la più parte anche di punizione che davano ai bambini quando erano balordi, Donc dans la plupart des temps, les punitions qu'on donnait aux enfants, tu devi prendere magari non so quante brocche di volte devi andare a prendere l'acqua nella sorgente, lontano ma giù. donc tu vas aller, je ne sais pas combien de fois pour aller prendre de l'eau à la source. E noi andavamo magari, facevamo una riserva, un giorno quando tu scendi prendi magari 2 bidoni, per almeno 3-4 giorni non scendi più giù. Nous, on faisait un système, on prenait des réserves. Quand tu descends, tu peux prendre 3 ou 4 bidons pour ne pas encore retourner. Ma qui la Bibbia dice che Rebecca è scesa, Ben ici, la Bible dit Rebecca descendit. quindi lei era cioè andata, io vedevo, quando leggevo, ho visto lei come io quando stavo scendendo alla sorgente. Et quand je lisais cela, je me voyais comment je descendais à la source. Ma immaginatevi che tu hai preso dell'acqua Imaginez que tu prends de l'eau e la più parte di noi dicevamo et la plupart de nous disons, vai tu stesso a prendere per favore, sono già stato io lì. va toi-même pour prendre de l'eau, s'il te plaît. Allora, lei è scesa, ha preso dell'acqua Elle a descendu, elle a pris de l'eau. e comincia a salire, Elle commence à monter. sente qualcuno che dice che per favore, non ha detto per favore, direttamente lasciami bere della tua acqua. Et elle a écouté quelqu'un dire, laisse-moi boire de ton eau. Non ha detto per favore, Il n'a pas dit s'il vous plaît, lasciami. laisse-moi. E la Bibbia dice, Et la Bible dit, senza rendersi conto della fatica, sans rendre compte de sa fatigue, ha dato da bere elle a donné a una à persona boire che non conosce. à une personne qu'elle ne Lui connaissait che era pas. un uomo che poteva prendere, salire, tutto quanto, niente. Lui qui est un homme qui pouvait descendre et monter comme rien. E poi ha detto, Et après, il a dit, no, non è un problema, ce n'est pas un problème. verrò a prendere anche per i tuoi camelli. Je vais prendre aussi pour tes chameaux. E la Bibbia dice, La Bible dit, lei faceva su e giù. elle faisait descendre et monter. Verset 46. Elle s'est empressée de descendre sa cruche a son épaule, nella sua spalla e dice, beve, io ti darò anche ai tuoi camelli. Il a dit, bois, moi je donnerai aussi à tes Ho chameaux. bevuto Et j'ai bu, e lei ha dato anche ai miei camelli. et elle a donné aussi à mes chameaux. Allora, alla fine di questo, À la fin de cette histoire, cosa è successo? qu'est-ce qui est passé? Ma perché questo uomo ha scelto soltanto l'acqua? Pourquoi cet homme a choisi seulement de l'eau? Poteva scegliere qualcos'altro. Il pouvait choisir une autre chose. Ma io penso che ha scelto una cosa che era difficile, non una cosa facile. Moi, je pense qu'il a choisi quelque chose qui est difficile, non une chose facile. Perché di solito le donne non si fermano così per le persone che non li conoscono e fermano, ma questo qui cosa vuole? Comincia con l'acqua e poi finisce con non so chissà dove. Souvent, les Queste sono le femmes donne ne che pensano s'arrêtent così. pas Anche se mi guardate, le donne pensano così. à un Lo capirò. inconnu. Parce qu'ils pensent que, bon, celui-là, il commence par l'eau et il va finir par où? Di solito scappano. Et souvent, il fuit, il part. Perché non vuole, prima di tutto ha fatto fatica Et parce qu'elle ne voulait pas, premièrement, c'était e fatigant. poi un straniero che non conosco, magari un assassino, perché c'erano a quei tempi lì. Et encore une autre chose, un étranger qu'elle ne connaissait pas, donc peut-être un assassin. Ma lei non aveva né paura, Mais elle n'avait ni peur perché era questa sposa già preparata per il maestro. parce qu'elle était déjà une épouse préparée pour le maître. Oh, che benedizione. Quelle Ha dato da bénédiction. bere Elle a donné à boire. e ha cominciato a fare su e giù, a dare anche ai camelli. Elle a commencé à faire haut et bas et pour E donner aussi aux l'uomo chameaux. guardava Et l'homme regardait. e l'ha messo un anello Et il a mis e anche come le braccialetti, come le braccialetti? Braccialetti il a mis une bague et puis le bracelet di oro de l'or per dire che questo appartiene al mio signore Isacco.
pour dire à la femme que ces objets appartiennent à mon Seigneur Questa donna è Isaac. stata benedetta, Cette femme était bénie. ma la sua benedizione dove viene? Et sa bénédiction vient d'où? Nella storia dell'acqua. Dans l'histoire de l'eau. Ma infatti non è la storia dell'acqua. Donc en réalité, ce n'est pas l'histoire de l'eau. Anche Gesù quando ha benedetto questa donna qui, la samaritana, Même Jésus, quand il a demandé cette femme samaritaine, non era bisogno di acqua proprio, il n'avait pas vraiment besoin de l'eau, aveva bisogno di questa donna. mais il avait besoin de cette femme. Prima l'acqua, Avant l'eau, prima di questa acqua, avant cette eau, Gesù l'ha spiegato a questa donna qui. Jésus a expliqué à cette femme. Quindi abbiamo la sua perfetta volontà che è la sua parola Donc nous avons sa parfaite volonté qui est sa parole e poi l'adorazione. et après l'adoration. Perché l'ha spiegato a questa donna. Parce qu'il a expliqué cette femme. Ha detto che voi pensate che Giacobbe è più grande, tutto questo non c'entra più. Non è più il tempo. Ora il tempo è arrivato. Vous vous dites que vous pensez que Jacob est plus grand, tout, ce n'est pas le temps. Maintenant le temps est arrivé, Dove i veri adoratori d'où les vrais adorateurs adoreranno il Padre in spirito e in verità. adoreront le Père en esprit et en vérité. E quelli i sei adoratori che Dio sta ricercando, scusate, Et ricercando. ces adorateurs et celles que Dieu est en train de rechercher. Dio ricerca i veri adoratori. Dieu recherche les vrais adorateurs. L'adorazione L'adoration, è il cibo di Dio. c'est la nourriture de Dieu. L'adorazione L'adoration calma la sete di Dio. calme le soif de Dieu. L'adorazione L'adoration fa in modo che Dio sia soddisfatto nei suoi bisogni. fait de façon que Dieu soit satisfait de ses besoins. Tutto passerà, Tout passera, ma l'adorazione non passerà mai. mais l'adoration ne passera jamais. Quindi abbiamo imparato questa sera Et donc, ce soir, nous avons imparato due cose. arrangé des choses. Imparato. Nous avons appris des choses Che fa parte del cibo e cibo e la bevanda di Dio. qui fait partie de la nourriture et le boisson de Dieu. La parola di Dio, La parole de Dieu, fare la sua volontà faire sa volonté, e colmare il desiderio di Dio. c'est donner, c'est Sì. calmer le désir de Dieu. Adorare Dio Adorer Dieu, e anche e vuol dire cibare Dio. et c'est donner la nourriture à Dieu. Quindi vogliamo guardare adesso per finire. Nous voulons regarder maintenant pour finir. Preghiamo questo cosa è successo in quest'anno. Prions. Qu'est-ce qui s'est passé cette année? Abbiamo veramente dato abbastanza da mangiare al nostro Dio, adempiendo la sua volontà? Nous avons tellement donné à No, c'est une manger. question. Nous avons vraiment Ouais, donné exactement à manger à notre Dieu. Abbiamo veramente dato dell'acqua a bere al nostro Signore? Nous avons vraiment donné de l'eau à boire à notre Seigneur. Perché l'acqua che noi possiamo dare al Signore, anche se sulla croce l'avevano dato, non poteva neanche aiutarlo. Parce que l'eau que nous pouvons donner au Seigneur, même si quand il était sur la croix, ça ne pouvait pas l'aider. Perché quando stava gridando ho sete, Parce que quand il criait que j'ai soif, è vero la sua carne aveva bisogno di questa acqua, c'est vrai, dans sa chair, il avait besoin de cette eau. ma a quel momento era separato dal suo padre. Mais à ce moment, il était séparé de son père. Già il cielo tutto era tenebre. Donc le ciel était déjà Quindi tout ténèbres. vogliamo pregare, Donc nous voulons chiedere prier, veramente al nostro Dio di perdonarci tutto il tempo di questo anno voulons prier de dire à Dieu de pardonner tout le temps che non gli de cette année non gli abbiamo dato da mangiare. que nous n'avons pas donné à Dieu ce qu'il mange. Tutte le volte che non abbiamo fatto la parola di Dio come dovevamo fare, Toutes les fois que nous n'avons pas fait la parole de Dieu comme on devait faire, l'abbiamo lasciato affamato, on l'avait laissé affamé. l'abbiamo lasciato assetato. On l'avait laissé assoiffé. Magari quest'anno, tutto l'anno, abbiamo passato brontolando perché questo non funziona, l'anno funziona, quindi era attristato
Peut-être cette année, on avait passé à murmurer, et ça fonctionne pas, ça fonctionne pas. Donc, on avait attristé notre Dieu. Vogliamo chiedere perdono. Nous voulons le demander Siamo in pardon. preghiera De cette prière, e che oggi torniamo da Lui, riconosciamo la nostra mancanza di questo anno qu'aujourd'hui nous voulons retourner à lui en reconnaissant notre manque de cette année. quello che non ha funzionato. Ce qui n'avait pas Magari fonctionné, non funziona fino adesso. peut-être qui ne fonctionne pas jusqu'à Stiamo aujourd'hui. continuando a brontolare, Nous continuons à murmurer, stiamo continuando a lamentarsi, nous continuons à se lamenter, stiamo continuando a dividersi, nous continuons à se diviser, stiamo continuando a picchiarsi, nous continuons à se chamailler, a criticarsi à se critiquer l'uno l'altro. l'un et l'autre. Preghiamo, Prions. chiediamo al Signore di perdonare.